Паттӑрсем хыпарсӑр ҫухалмаҫҫӗ, ачасем уйрӑмах. Шупашкарти Владимир Маяковский ячӗллӗ библиотекӑра «Тайная школа юных героев» кӗнекен презентацийӗ иртрӗ. Вӑл ҫын пурнӑҫне ҫӑлма пултарнӑ ачасем пирки каласа парать. Шупашкарти 45-мӗш шкул ачисем тантӑшӗсем ҫинчен каласа паракан кӗнекепе тата «Не время для героизма» фильмпа паллашаҫҫӗ. Тӗп геройсем – ачасем. Вӑл е ку ҫынна ҫӑлнӑ чухне мӗн пирки шухӑшланине, мӗн туйнине каласа параҫҫӗ. И детям, и взрослым пример того, как нужно вести себя, как нужно не бояться и быть готовым прийти на помощь другому человеку в любой момент. Чылай чухне кино искусствинче фильма пӗр-пӗр кӗнеке-роман илсе ӳкереҫҫӗ пулсан, хальхинче пач урӑхла. Чи малтан пурнӑҫри пулӑмсене пухса фильм ӳкернӗ. Унтан вара кӗнеке ҫырса кӑларнӑ. Кӗнекен авторӗсем Вера Рерих писательпе унӑн 10 ҫулхи ывӑлӗ Ярослав Портненко. Пархатарлӑ ӗҫе Ҫамрӑк гварди организаци пичетлесе кӑларнӑ. Халӗ вӗсем ӑна Раҫҫейӗпе сараҫҫӗ. Ҫак кӗнекере 9 пай тата 72 истори. Ҫав вӗсенче ачасем ҫинчен каласа панӑ. Вӑл ачасем ҫынсен пурнӑҫне ҫӑлса хӑварнӑ. Вӑт сӑмахран, манӑн юратнӑ пай унта пӗчӗк арҫын ача хӑйӗн юлташне пӑр айӗнчен ҫӑлса кӑларса хӑварнӑ. Чӑнах та кашни ҫитӗннӗ ҫын та ун пек ҫыннӑн пурнӑҫне ҫӑлса хӑвараймасть вӗт халӗ. А пӗчӗк ача вара ҫавӑн пек мухтавне пуҫтарса хӑрамасӑр хӑйӗн юлташне пулӑшса хӑварнӑ. Кӗнекен тӗп шухӑшӗпе геройсем тӗнчене тимсӗрлӗхрен ҫӑлма пӗрлешеҫҫӗ. Туслӑхпа юрату, ҫемьепе тӑван ҫӗршыв, йывӑр вӑхӑтра инкеке лекнисене пулӑшни. Ӑнланмалла чӗлхепе ҫынсенчи чи паха енсене ҫырса кӑтартнӑ кӗнекере. Ҫапла майпа пирте ҫак ырӑ туйӑмсене вӑратма тӑрӑшнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Борис Андреев.